아침 햇살과 Kaham jotono no, haino hai tei waisa lamsok pira ang ta kaisa kwtal vlog o. Uskang ni simi vlog rwi phisinai hinwi nai uansuk tongma le lumwi nai rwi maya thaka hwnkhe tini hwnkhe the susto wngkha. Tini hwnkhe mongolbar, roibar o, roibar ni hor ni simi lummani sombar pura lumkha. Hwnkhe tabuk khe mongolbar o khe kisa susto wngma hai wngkha ta doctor thangkha miya o doctor rogo thangwi bithi rok chakha hwnkhe. Hwnkhe ma hwnkhe to hamya kho ma khe ban bario ban bario ekdom bithi chai tongo bo bo hai phano se hamya kho. Hwnkhe ang hwnkhe salsa pura ang khe uansukha ang tei basiliya hinwi hama rok kokliya ani gas barimani gas bariwi adino khela naikha World Cup naibai nai. Khela ni bo chinta ni pressure kwlaikha hwnkhe yang gas bo barijak hwnkhe tai tam tam jani mobile bo disturb wngjak tei kwbangma tongo hwnkhe bai ako bai khe watsi baino jokhom kwlai thangkha pura. Sori hamya kwlainai hama swnai manliya ekdom. Risum rok tin chaita wakhagwi chai naikha aphuru simi kisa bohok rok sama hamtiro hwnkhe khaklap sepjakmani ekdom khaklap kuphung sai tongo hamo kuphung sawi ya borok khe hamya wngwi tongo hwnkhe kwpamang kwpamang hopung kwpakha hopung khika hwnkhe miya phungo hwnkhe doctor ma thangkha ta bo tongo hwnkhe bo khe to miya sarigo tisa Agartala thang paikha tak phungo sok painai. Hwnkhe miya sarigo ang bithi chai kisa susto wngkha hwnkhe bo ang swngo thangna da hwnkhe bo rang bo ajina nango hwnkhe ba thangdi hinwi sai ma rohorkha ta. Hwnkhe emni khe to susto no wngkha tabuk khe to ang aswk miya ni hai khe khirok kwpaliya hwnkhe. Khib khiliya khub kwpaliya ta. Miya khai kisa phano mai bo chai maliya khopsa phano. Twi nang khaino kwpao, twi mang kwpao ambo. Sida haino degar degar ri mang kwpao ambo. Pura kirma hisa ang uansuk sukha omo thwisinai tini ang tei basiliya hinwi chinta nang kabwi ma tongsio. Ani bwsa sabo bai tongnai hinwi yale bo ang bai simi tongo kebo bai tongya. Hwnkhe ta khe phungo ko nogonti o mamui songna hinwi phaijak. Yang ligi lagai koi koro mui boksai rijak. Gas o mungsa se kwlai kheno tola o khamwi kormo wng tongkha. Ma khe sori hamya barijak ko yang busuk cha bai thangwi tongo. Bachai miya ma bo miya hopung montri thangya bo. Ta mama, ha? Ta hini phaisa yang than chosai bai thani ko. Chosai, chosai ai ai yangjak. Ai ai yangjak. Ei ko, sa phakena yongti, phakena yongti. Ei, yongti phakya yongti. Ei. Swi wakhagwi nai piring poroi khe kwlang thangkha dustbin ni paper rok. Bai sok pai khe eko. Bai bo sori hamya wngjak bahai wngkha. Miya simi da norok. Borok komi thangkhe doctor thangya bade no ang khe ma thangkha. Pura sori sara hilik bai ni miya guja se thoni ma tong sio mai chajak ya khe durbol wng bole. Mai cha kisa hai khe bisma kwrak wng sio ani. Sapungo waisa. Mano bo tini hospital o borti sima khaito tok. Bini abo samani hamya khusuri ni hagare aro khusuri aswk tongkha yang bain gana o. Oi! Kwlai no boro soton tong seno. Yang koiphol bai kakamuk songna hinwi nai koiphol boksai rijak bwtwi ri rikha dati munthung hinwi. Hinkhe o jaga hinkhe kakamuk eko nokni sokpaimani. Sukha tanjak ya kho. Hwnkhe tini simi tisa regular vlog rwnani chesta khainai norok nai tongbaidi. Hwnkhe yang khe eko nokni sokmani obo norok nukbai kheno kakamuk. Hwnkhe oro khai kasla thaisa sindai. Je nokni tumani chajak kho tini si chana naio hwnkhe taisa ang khiui tongo hwnkhe kakamuk jakhai tei bohok luthuri khinai si hinwi nai chaya wng tongkha hwnkhe ta kha hamkha hwnkhe am bagwi chana nai tongo. Chini yango watwi wai tongjak kha current rok thangnai si hwnkhe ang tak mamui song sinai mobile kisa charge rwi kwlang thangra na. Kaham no kakmuk le kunu wngya kho. Kaham mang si kho, kunu wngya kho. Ta mama? Baba pho. Tongo ri ko naidi ko. Yong bo kakamuk twlangna naio iko. Nwng kwrwi. Sidu khum bubar hai khikrogo. Piles rok da manjakha. Tongori mama tongori. Na diba ti. Thokjaya diba norok sindai. Chanai bang se chung se. Nindara chai. Ako hwnkhe eklogi songlai awang bai seprak layan. Aswk talang sini kakmuk si talang tang kha. Khikrogo khum bubar tibai khini. Khum bubar haiya da sana hala. Aboni ma hwno burang ma kheta baluk sukha ta. Khosajak ya bwla, khosanai kwrwi. Watwi se waja on tini bo nokha sila sila wng phaikha, ei koyeng tiki rok. Sak. Bwkhlai bai kherek ya. Bwkhlai bai kherek ya. Tabuk khe 11ta 5ta wngwi tongo, hwnkhe bo sokpaikha, phungni train bai phaina kok bo sokpaikhe, sokpaini kok gunda bising gunda dehajak kha, bisingo habwi thwi tongkha, hinkhe ma songno doctor rohorna hinwi nai keb thanai kwrwi hinkhe Lakti phaikha, Lakti phaiwi mano doctor twlangnai tongo, borti nanarokno sido borti narwgwi saline kisa rwjak di hinwi hino ang khai. Kisa bwsak sakurma rok da hamno bwsak pura sajak hain dilma e a e omayo aya aya mamang tong khe ma. Hwnkhe ang khe tabuk room o phaijak bithi chana hinwi ang bo gas barijak, gas ni bithi tubumani gas ni bithi chai tongo. O khali o chajaknai mai chajak ya kho. Hwnkhe yang khai ready wnglai tonglaio borok doctor thanani bagwi. Ma khe ready wng paikha. Lakti sok paijak. Bai khe kwlaijagwi mwkhang kholobwi tong. Tabuk khe ma song doctor thanglaikha, hwnkhe borok thangkhaino ang mai chai nakha. 12ta tamwi tongo, hwnkhe bupha bo mai twi chaui ne ongkhor thangkha school thangnani bagwi. Gochara khe iko mobile sano, oma, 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 tongo, tongo de. Yang khe bon mobile rikha hwnkhe khitar khitar horan mobile chakhe nosto chwng thangnaikha. Bini bagwi mobile disturb wngwi tong. Big Boss nai tongmani bon mobile phunugwi. Tabuk khe tuition paikha hwnkhe manwi hujaknai bo hui rwgana. Lakti song to sok paikha thaisingo no sok pai Lakti tai somono thang pijakha. Hwnkhe bo bo sok paikha, sok pai bo khe thui tongkha, tini ma thuya kubula. Hwnkhe nok pharjak kho tuition porimani pencil bukur rok. Hwnkhe manwi huina gana tabuk Lakti khe bazar khai tongna pho, bo phaikhe se mamwi song sinai, dakhe mai simi song tonnai manwi hui. Tei hor wngkha Lakti sok pai kuhunai mui songnani bagwi. Ongkhorlaikha buko. Bag bukur si bo khai khe. Nini thangkha bai song. Mwkhwtwng paigena hinwi ongkhorlaikha chwng tabuk. Takhai eko Lakti sok paikha bazar ni tam tum hwnmale dalok busu gwnang ni bokhong se twi phaio, obo bwrwi khe jani chanani gura gura khe rai tongkha. Phantok tubukha, hwnkhe moso tubukha, tok bukur twi phaibo abo phuina se tok buran buma kha nogo se khalangkha. Ei! Muiso bo ta kachrip di. Koni! Koni ba? Daga dayang phiyok ngon tongwi. Kok khani ai mo. Da soitan. Me. Aso gura aso. Eka akhol. Aso eka akhol. Solai man nai gidi bumkhang. Ma solai lai man na hagari. Akhol. Akhol. Bahai aswk solai man norok. Ahar chok khai. Kwnwi sitra. Horni samungo ongkhorlaijak. Tokma khai toya thek bukur rok phui tongo. Hwnkhe yang Lakti khe mui borok kentha maria pho dalok bokong, dalok busu gwnang bokong no mui borok songwi tongo hwnkhe. Ang khe haching risum khugrana aro tabuk. Oi bai! Oi bai! Nini donya, donya! Donya po kalang kha, usa si usa. Oi. Nini dunia. Donya, donya. Dunia. Ni dunia napa ni dunia? Ang khasingo saira nongno kagos hwnwi. Nong kagos iko hwnwi nai sama se, ta pok rin sama se muitu se kwrwi hima khwnai da. Borok iko horni 8ta tam tokha, 5:30ta ni simi achuk laimani. Yang khai to mwktwrwi, mwktwrwi rok magana khai phano phui tongo jao chanani hinwi 10 taka khe manmani. Ayang khe sogwi tongo. Yang khai dialogue rwlaijak chwng khe aram. Sio hai jebo yak dalaiwi. Sing yak khe poriskar ekdom khaiya chwng. Chwng. Khopsa chariya, khopsa. Chwng bisi chanai. Songbai kha ta, songbai kha hwnwi waisa no. Waisa tin char tharuk tlang thangbai. Chai khibnai. Ang swkang khuri chagra on. Yang ni phano soklai nanai. Bukhuk ekher nanai akhai ba chagra waijalai suka. Ani bwsa khe yang bini nana bai, bini chasai bai engo, bini dada bo. Marungo nai khe khere lalai khelai. Gamlai hinja gamlai. Omo ni goron kaisa video nukma hai bini piyang ni manisa hwnwi khere gai waisa no sui tisa chai simani. Abo hai wng sinai abo. Yango ta kaisa mui pocho songna hinwi ready khailai tonglai borok hwnkhe. Horni bisingo laiphang tan harka waisa khator khe khilari yang bini bachwi kusu. Hwnkhe laiphang gorok mungsa khainai abo tok bukur rwinai. Yang khe borok gan khwnalai tonglai, kai sotwijak, ang twi singjak. Yang ma bai tok bura khe thulaijak. Ai, a gan tamnani rwphaina? Ako. Kongrai manjak thangkha hachungma bai yango mui songwi mosola rimani. Ai, mui munna nai tongkha. Yang chini yang khe hor jwlai jwlai hinwi. Tamo khiklai bai khe? Thudi ba, tamo? Oro. Ongko bethaka. Om bai gan tamlaina phu sanlaio. Ha? Ai he he. Tomar, tomar hiya hokara. Mwsalai de. No, laiphang muya sini ani yang mui mun thangan. Tongo. Mui munla ho. Tabuk hwnkhe. Bong yang mui munkha sido. Ei, mui munkha kon kon jaga khadiba. Khunur nai tokha. Iyo. Phabjari, phabjari. Phabjari ako. Khus khurdi. Mai se paikha tabuk hwnkhe horni 10ta tamwi tongo. Tokubura khe mai se mwktwrwi thangkha. O borok khai tak phano thuyai nahar engo hamjakmani kwbagwi nai tongo video pura mar khai. Hwnkhe borok bo torokya pho nogo thang paisinai pho. O thana bagwi kwai rok chai tongo hwnkhe kwai chakrak bwla. Maisa kwaisa nangjago. Mama mwktwrwi phaikha? Hwnkhe thuna kasoka. Nono songno bai hwnwi diba? Nono bai hwnwi diba na? Bye, kiss khaye. Motom bor tirobo. Tata. Bye. Oh, tei khaye, tei nai da. Ei, ta khe bon sajak le, na hagare yala bon sajak. Negra banai no, kane tata ta. Thani bo duma sara thang siri po. Tata. Tabuk khe horni 10:30ta tamwi tongo, lakti song thangbai khe ani mama bo mwktwrwi phaijagwi bono muthurwi rikha hwnkhe khana bupha wngkha thangna po. Phung aisiri 5ta bachai thangna po aro 6ta sogwi nang po Kumarghat o thana program tong po. Am bagwi buini swkang swkang mai se bo takhe mai khujak tong hwnkhe khana ba kubai mai songrwna hinwi nogo thangma se ma se mai boksa tongkha lum twtwi. Ang khe chwrai thujak hinwi nai. Thangya wng tongma tangkha chwrai thuka hwnkhe thangnai chwraino mwktwrwi mane bo mwktwrwi thangya kho hinwi mai songya wng tongma tangkha mama no thuka hwnkhe naigena hinwi thangma se ma mai songwi tongkha hwnkhe a mai munkhe bono charwgwi thus thulai sinai chwng khana phungo bo abono chai thangmankha bo hwnkhe tini ni vlog aswk jora twino bahai nangjak khe norok comment khai sanani ta pokbaidi tini simi khe haino regular teisa vlog rijaknai ang o kwchar major kisa lumui tongwi watwi nobar current kwrwi wngwi rok vlog rimaliya. Hwnkhe aswk jora twi jotono no hor kaham.